Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Hilmi Scratch. Jadi di video kali ini kita akan buat video POV ya, Point of View Riding Ninja Kawasaki Ninja 250 Fi. Dan ini adalah video Pure Sound untuk suara dari Knalpot Termignoni. Jadi di video kali ini saya tidak akan banyak bicara, jadi teman-teman bisa menikmati suara Pure Sound dari 2 silinder Kawasaki Ninja 250 Fi. Oke, langsung saja kita let's go.